Balcerek. Mojego świata intymna świątynia emocji, anaforyczny opis rzeczywistości. Kwintesencja wolności, jedyna postać miłości. Zbiór emocji i przeżyć, konstelacja doświadczeń. Skrupulatnie, harmonicznie tworzy gwiazdozbiór, transcendens wszelkich wyobrażeń. Aksjomat szczerości, jedyna gwarancja wieczności, definicja istnienia, narzędzie wyzwolenia, hipnotyczny narkotyk pragnienia. Jedyna brama spełnienia.
Nie znasz granic możliwości, ogrom szarej przeciętności. Z tobą żyje, tworzy, słucha, lecz nieliczni cię szanują, podziwiają, doświadczają, lecz nieliczni Kiera Harasimiuk, Jędrzej Balcerek.